Danser ensemble, c'est toujours plus amusant. Arasam, viens danser avec moi. Le lion, le tigre, le singe et le koala. Arasam, tournez, sautant en rond. La girafe, l'éléphant et le petit papillon. Arasam, tournez là. Arasam, viens danser avec moi. Le lion, le tigre et le singe sont déjà là. Arasam, sautez tour en rond. La girafe et l'éléphant font un grand tour de pont. Arasam, Regardez qui est là. Arasam. Après on tourne. Danser ensemble, c'est toujours plus rigolo. Bonjour petite abeille, je peux t'aider si tu veux. Tu crois? Oui, ouvre doucement tes ailes, je suis là. D'accord. Oh, je m'envole. Tu vois, tu sais le faire. Merci, Buffy.